Часцей за ўсё першапрычына хатняга насілля – злоўжыванне алкаголем аднаго ці некалькіх членаў сям'і. У некаторых выпадках за садзеянае прадугледжваецца адміністрацыйнае ці нават крымінальнае пакаранне. Але і гэта не спыняе хатніх агрэсараў. В этом году объявлено официальных предупреждений. Их очень много, сообщений очень много. Это значит лица, которые привлечены к ответственности административной за семейные скандалы. Мы в этом году объявили больше 400 официальных предупреждений. То есть больше 400 человек уже привлечено к ответственности. Это не считая к уголовной. Як панізіць градус гэтай праблемы? Адпрацаваць узаемадзеянне ўсіх зацікаўленых бакоў для сніжэння факту хатняй тыраніі. Такой была тэма абмеркавання круглага стала з удзелам экспертаў. Ліквідацыя домашняга насілля – адно з накірункаў дзейнасці ў рэспубліцы. Гэтую работу станоўча ацэньваюць і прадстаўнікі ААН. Мы говорим не только о насилии физическом, мы говорим о насилии психологическом, экономическом в отношении, ну, как бы слабого пола. Но мы говорим о том, что все вот эти вопросы, которые обязал ООН рассмотреть в республике, мы их сегодня хотим озвучить и довести до всех заинтересованных лиц. У Беларусі прымаюцца адпаведныя законы. Таксама адкрываюцца і крызісныя пакоі, дзе жанчына пры неабходнасці зможа разлічваць на абарону. Але часта самі пацярпелыя баяцца звярнуцца за дапамогай. Женщина у нас сейчас изначально не выносит ссоры из избы, даже если эта ситуация домашнего насилия существует. В обществе принято, что это нужно скрывать, это стыдно, об этом нельзя говорить. И вообще, собственно, и идти-то ей с этим некуда было раньше. Вот поэтому нужно каждый случай рассматривать во взаимодействии разных ведомств. Эксперты кажуць, стэрэатыпы, якія склаліся ў грамадскасці наконт гендернай роўнасці, не так проста змяніць, але агульнымі сіламі магчыма выправіць сітуацыю і дапамагчы. Яўгенія Мароз, Васіль Палхоўскі, тэлерадыёкампанія «Брэст».